Ndabahaye ikaze nshuti namwe bagenzi mudahengeshanya gukurikirana imbonesha kure yanyu JCTV. Turi ku munsi wa kane igenekerezo rya 6/0 umwaka w'ibihumbi 2022. Akaba ari umwanya w'amakuru mu Kirundi. Amakuru mu Kirundi akaba agizwe n'ingingo nkuru zikurikira. Abanyagihugu bakoresha ibarabara rihuza agasagara kamagara n'umugwa mukuru wa komine Bugarama aho ni mu ntara ya Rumonge bavuga ko bigoye kwiyunguruza muri iryo barabara kubera ryononwe n'amazi y'imvura. Muraza kubikurikirana murano makuru. Mu makungu kuva ku munsi w'Imana igenekerezo rya 2/0 uyu mwaka abanyakazakistan bari mu mabarabara biyamiriza leta ya Kasim Jomart inyuma y'iduzwa ry'ibiciro ry'ibitoro. Nibi muraza kubikurikirana murano makuru. Aya n'ayandi mukanya mukurikirana JCTV. Inkuru imwe ukwayo. Abanyagihugu bakoresha ibarabara rihuza agasagara kamagara n'umugwa mukuru wa komine Bugarama aho ni mu ntara ya Rumonge bavuga ko bigoye kwiyunguruza muri iryo barabara kuko ryononwe n'amazi y'imvura. Bagasaba leta n'abagira neza kubafasha gusanura iryo barabara. Ido na Jean Claude Nzambimana yimenyereza hano kumbonesha kure yanyu JCTV. Iryo barabara rihuza agasagara kamagara n'umugwa mukuru wa komine Bugarama biboneka ko ryononekaye cyane mu gice cyo kuva kuri zone Magara uduga kuri komine Bugarama. Abanyagihugu baba ku mutumba wa Burangwa bavuga ko iryo barabara ryononywe n'amazi y'imvura narijya risanzwe rica mu misozi ihanamye. Abunguruza abantu bakoresheje amapikipiki muri iryo barabara bavuga ko ivyo biheza bikagira ingaruka mbi ku vyuma bakoresha eka mbere no ku budandaji kuko ibidandazwa bunguruza bidandazwa bica muri iryo barabara biheza bikaduza igiciro iyo bishitse mu mitumba. Kubijanye n'iri barabara ho ryaragese ku ngaruka nuko ibintu mbona bitakirengana neza twaye n'ingene barabara riba rimeze. Umufuko ndawutwara 10,000 bimeze neza ngira bo nka 5 Oliva kuri aho kuri zone Magara rigashika kuri komine Bugarama rikanabandanya rikagira aho bita mu Gahuni mu Gasenyi. Mbo hanini iri barabara ryamazwe n'imvovo ishamwe hagati mu ibarabara kumvo zuko batarikoreye imikobeko imanukana amazi. Ni kuvuga rero nk'imvura iguye amazi acacamwe hagati mu ibarabara ngo zisanga aya mazi asheye imburura ibarabara. Nka twebwe nk'ingaruka tugira ni yivyerekeye ivyuma no kuba twama dutemba dukakomereka kazusanga umuntu ariko arivuza na kakanoti yaronka akivujemo. Hamuma ingaruka ni nyinshi vraiment zerekeye ivy'amamoto uko duze dufate uduzi turi imwe nk'Ibugarama nta turo zibiri washora kuduga utarashikira muri garage. Mbo nko ku ngaruka mbi z'abene gihugu baba nk'Ibugarama murabona ko ubufu haraduga ubufu hakaduga ivyashara bitandukanye inzoga zikaduga. Ni kuvuga ko umwanya n'isa rero nk'iyo bishitse tukadugana dufata karorero nk'ubufu 200 kuko buri kilo kimwe tukiduganira amahera 100. Rero gishitseyo akarorero nkanyene ubwo bufu nimba yaburanguye dufatikirije amahera 100 akaba yaburanguye kilo amahera 100 ashitse hari yakubera ryajana rya déplacement acabugurisha nk'igihumbi 200 akaca arekipera ryajana ry'inyungu n'ijana rya déplacement. Ivyo biremezwa n'umukuru w'umutumba wa Burangwa Kerida Nzwenimana aho avuga ko iryo barabara ari intambamyi kwiterambere y'umutumba. Cyane uyu mutumba wacu wari waragiriwe ribakwe turonka ibarabara riduga rirengana ku ikomine ariko iryo barabara ryacu
rikunda gusidagurikamwo amamanga akenshi nk'ubu turafise ahantu ryacitse hariya hejuru mu korosi urumva aho ni ntambamye kuko abene gihugu ntibashoboye gukora iryo barabara kumbure ngo ribe ryiza ingaruka mbira hari kuko abenshi urasanga biyungunganya bakadandaza ibintu bijanye n'ibinyobwa ibiribwa kubera rero baca babiha amabaro y'abantu bagifise utuguvu ni hahandi bishitse hariya hejuru bica biduza igiciro bigatuma abanyagihugu batorohererwa iyo ntambamye turayifise kabisa kubera uburyo bwo kuyunguruza sanga ibarabara riribi abamotari bagaca baduza ibiciro ivyo byose biraturusha kabisa baba abene gihugu eka n'umukuru w'umutumba bose basaba abagira neza ndetse na leta kubafasha gusanura iryo barabara bo twe twosaba vraiment yuko abamashira hamwe ndetse na leta bako bodufasha vraiment bakaridukorera hariho umukuru wa zone yageze kudutemberera muri zone kuziheze aratubwira yuko mu kwa mbere batekanize kuzorikora bakarisemo pave kugera kuri zone hari yamazepfu bongere base bakora kugera kuri commune ibirometero hafi birenga nka 10 basire bagire kariyeri ivyo twitegeze mu kwa mbere kwamaze gushika tugomba rero turabe byo bavuga ko biza mu ngiro ukamenya ko kuva kwibarabara rya Rumonge mu gasagara kamagara gushika ku mugwa mukuru wa commune Bugarama iryo barabara ripima ibirometero 19 kubera ko akarere kamagara atamaradiyo menshi asamiranira mu gihugu cacu ahashika niho havuye iciyumviro cyo gushinga muri ako karere iradiyo Magara Times FM ivyo bishikirizwa na François Bareke bavuge ajejwe ubuhinga kuri iyo radiyo n'ubu musubire mukurikirane Jean Claude Nzambimana yimenyereza muri JCTV nkuko bivugwa na François Bareke bavuge ajejwe ubuhinga kunsamirizi Magara Times FM ngo iciyumviro cyo gushinga iyo nsamirizi caje kubera muri ako karere ayandi maradiyo atumvikana byoroshe ishira hamwe ryashinze iyo nsamirizi rikaba ryabikoze kugira ryegereze abene gihugu amakuru avugwa hirya no hino iki cyumviro cyo gushingira radio yegereye abene gihugu na cyane cyane muri commune cavuye ku mufondateur wa fondation ni fondation Sengiyumva Global Business ni Sengiyumva Global Foundation NGD hanyuma iyo fondation rero imaze kujaho yari ifise ico twita département muri département rero hariho département ya media akaho département ya sport n'izindi département nyine zisanzwe zirimwo mugabo rero kugira ngo iyo ya media ishingwe nuko hariho ahanini amakuru y'inkino yagomba kuzaracaho abantu bacane cyane bo no commune bamanza gusumbukira baje kurondeza hirya no hino mugaca avuga ati ko nsanzwe mfise no fondation kandi kabifise ni parti ya media reka nshiraho radio communautaire gusa imanze yoroshe mu bijanye n'ibiganiro by'umupira nico gituma no mu biganiro dufise hano ikiganiro cy'umupira cyo gifise umwanya munini iya gifise amasaha menshi mu ndwi hanyuma ikindi cyatumye ayishiraho ni kugira ngo rero murabona ko hano hantu turi na hantu iradio nkuru y'igihugu ntishobora kumvikana n'izindi radio ntizishobora kumvikana fasirema mugaca avuga ati rero abazo begereye muri hano iwacu barashobora gukurikirana amakuru bayakuye kuri ino radio yacu warongoye ubuhinga kunsamirizi Magara Times FM avuga ko bafise intambamyi z'umuyaga nkuba uguma ucika muri ako karere intambamyi z'umuyaga nkuba aha anye turafise ikibazo cy'umuyaga nkuba kabisa umuyaga nkuba hari gihucika nkungaha muri Magara rero hoho uracika urashobora kumara nk'umunsi imisi 2 indwi utabonetse rero bice bikutana n'iki gihe c'imvura turakoresha ubuhinga bw'izuba mu gature mu gihe c'imvura rero kugira ngo ushobore kuronka umuriro uza kwa alimenta emeter wa alimenter na machine wa alimenter ma climatiseur ama ventilateur na éclairage urumva ko ukoresheje umuriro mwinshi cyane ngo nubwo biruko
insamirizi Magara Times irafise imigambi itari mike muri kazoza ka hafi na kakure. Nuko tugomba rero ko ca dushiraho umugambi wo kuvuga amakuru n'ibiganiro vyegereye cyane abene gihugu nubwo umwene gihugu yoba ari muri komine yindi atari yiwacu ya Bugarama mugavuga ati muri Bugarama ibintu biri kuberakorerwayo nibi. Ukamenya ko iyo nsamirizi yatanguye gusamirana mu mwaka wa 2019 ikaba yumvikana mu gice kitari gito c'intara ya Rumonge. Abene gihugu badandariza mu bibanza bidasakaye aho ni mu isoko nkuru ya Kamenge barabangamiwe n'izuba hamwe n'imvura. Ivyo bigatuma ibidandazwa vyabo vyononekara. Akaba ari inkuru dushikirizwa na Ponsier Sibomana. Inyuma y'uko isoko nkuru ya Kamenge isanuriwe, abadandaza barose ibibanza byo hanze barabangamiwe n'uruzuba hamwe n'imvura. Ivyo bivugwa na bamwe mu badandaza ibitoke, ibiraya, imyumbati, amashu n'ibindi basanzwe bakorera hadasakaye. Bati turiko dukora duhomba kuko izuba ryatse bidandazwa biruma, ibitoke bikaduhirako, iyi imvura iguye naho bikabora. Iruhande y'ivyo ngo nk'abakenyezi baba basanzwe bafise ibibondo bafise impungenge ku magara yavyo, mbere bamwe bakanavuga ko hari aho ivyo bibondo bigwara ku bw'izuba ryinshi. Basaba kubakirwa ivyo bibanza kugira ngo bakingira ibidandazwa n'amagara vyabo, gutyo bashobore gukora bafisa kunguko. Tudandariza ahantu hanze hadasakaye, imvura iguye turanyagirwa, izuba ryaje turabura naho dutereka dushira abana kubera nyene izuba ryinshi. Ibidandazwa birapfa nyene bikaba nabi izuba rimaze kwakirako basubira kubigura neza ku bw'imvo ry'izuba. Imvura iguye naho nyene ku myumbati naho nyene ikiba nabi indani, abakiriya baragura mu bacu bagura nabi birera. Zaba leta kugira natwe dusakariye nkuko yagiriye abandi. Egwe nk'imvura iguye turanyagirwa nyene tugaca dutanka ibibanza tukagenda kuraba nk'iyo twugama ariko rero izuba niryo ritubabaza cyane kubera nk'ibyashiro umuntu aba yanze birababagurika. Ibitoke nkatwe twandi ibitoke bigashimihwe, ariko baba duhaye nk'ideni ugasanga nk'umuntu aje kwishyuza ya mahera ca gitoke ukamwereka igitoke ho cahimihwe akavuga ati by'ivyo ntumba ari agiye kucanikira ku zuba. Mugara ahantu hubatse ibitoke ntibyoshobora gushimihwa. Ikintu gihari twosaba nuko botwubakira izuba n'imvura biradukubita gose tugahwera nkatwe twandi ibitoke bikaduhira kwimiwe. Nk'umutaye twazanye siwo tugifise ubunye, ibitoke biraduhira ko tukabura iyo tuja niyo tuba. Je nta kindi mbona noshikiriza, turashima kubona baraduhaye ibibanza tukaronka aho twicara. Mu makungu kuva kuri uw'Imana igenekerezo rya 2-0 abanyakazakistan bari mu mabarabara biyamiriza leta ya Kassim Jomart inyuma y'iduzwa ry'ibiciro ku bitoro. Niyi nkuru twatohorejwe na Ponsier Sibomana. Yo kwiyamiriza leta ya Kassim Jomart Tokayev, umukuru w'igihugu ca Kazakhstan, inyuma y'iduzwa ry'ibiciro ku gitoro. Kuva kwa 2-0 umwaka w'2022 niyo myiyerekano yatangura ku mugwa mukuru w'ubutunzi Almaty inyuma y'iduzwa ry'ibiciro ku gitoro. Abene gihugu bakavuga ko bitumvikana ko ibiciro biduga ku gitoro kandi ico gihugu gisanzwe gifise amasoko y'igitoro yikwije. Ibintu ntivyabandanije kuba vyiza na gato. Kuva kwa 2 habaye guhangana hagati y'abene gihugu n'igipolisi, aho abapolisi bashika kuri 7 bamaze guhasiga ubuzima, nayo abashika ku 217 barakomereka. Abene gihugu bari mu myerekano bashika ku 200 bakaba bamaze gufatwa bagatabwa muri yompi. Nubwo igipolisi cyateye ibibombe biziba amatwi, ivyo bita grenade assourdissante mu rurimi rw'igifaransa, na vyuka lacrymogène vyabaye ivy'ubusa. Abari mu myerekano bakaba baturira inyubakwa za leta, batura amabarabara, bakica abasirikare n'abapolisi barongowe n'ivyihebe. Uburusiya bukaba bwamaze kurungika ingabo ku butaka bw'ico gihugu inyuma yo kwitaba kamo batewe n'umukuru w'igihugu ca Kazakhstan ngo baze kumufasha kugarukana umutekano. Ni inkuru tuzobandanya tubatohoreza. Amakuru twari twabateguriye aha niho arangiriye. Muze musubire kudukurikirana ku munsi w'ejo isaha nk'iyi.
Nshimire Godefroid Nunzubumwe yadufashije kwegeranya no gutunganya amasanamu kugira ano makuru abashikire naho utaha.